êpul krŭ Dega, tuôm êrah leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êngiê, jŏng rŏng hlŏng lar. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Msĕ si klei mrâo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan čiăng đŭng nao kơ găp djuê êpul drei dôk hdĭp ti ala dap kngư jih jang thâo leh anăn kơ wăt ala čar tar ƀar rŏng lăn ăt msĕ mơh. Snăn drei ƀuh mrâo anei knŭk kna Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Msĕ si ñu drei ƀuh, ya ngă jing klei ñu rŭng, klei ñu kăm ghă drei, si ngă ñu huĭ, ñu hyưt. Yua ya ngă? Kơ klei jhat ƀai ñu, kơ klei ñu plah mă lăn ala djuê drei, klei ñu bi mdjiê drei. Snăn găp djuê êpul anăn ñu huĭ. Snăn jih klei anăn. Phŭn dô dih, drei ƀuh kbŭt čar hgŭm msĕ si čiăng lač ñu nao mơh kơ drei. Ñu amâo mâo nao truh ti anôk drei ôh, leh kăn dưi nao mŭt hlăm ƀuôn sang drei rei. Ƀiădah ară anei si ngă, drei ƀuh kbŭt čar hgŭm ñu nao truh ti anôk knŭk kna Yuăn klin ngă jhat. Leh ñu nao dôk mbĭt hŏng drei ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn, snăn knŭk kna Yuăn klin ñu răng snăk, ñu rŭng snăk, ñu huĭ hyưt snăk. Yua ya ngă, msĕ si kâo tuôm lač kơ djuê ana drei lu blư̆, kâo tuôm ƀâo lu blư̆. Msĕ si ñu lač, ñu hiu mtă djuê ana ƀuôn sang drei. Brei kĭ hră mơar, msĕ si hlei pô tuôm mŭt sang hlŭn mnă, msĕ si phung knŭk kna Yuăn klin krư̆ kđăl. Ya ngă klei krư̆ kđăl? Snăn ñu lač klei krư̆ kđăl anăn jing mơ̆ng hdră msĕ si phung jhat ƀai ñu lač. Msĕ si ti ala čar Mi dua čô mơh ñu lač. Msĕ si ti ala čar Thái Lan pă čô đuč ñu lač. Ƀiădah jih hlăm klei anăn si ngă, digơ̆ hĕ mčhur, hmei hĕ mčhur, amâo mâo ôh găp djuê êpul ah. Djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, diih mĭn lam, mĭn nik, mĭn klă. Dŏ anăn, anăn yơh jing mnêč knŭk kna, mnêč jhat ƀai ñu. Ñu ngă jhat, ñu ngă ƀai, ñu lač pô mkăn gơ̆ ngă jhat ƀai. Msĕ snăn. Si ngă drei ƀuh drei thâo. Lăn ala êa djuh drei jih leh. Ƀuôn sang yang ƀuôn drei ñu mă krư̆ kđăl, ñu mă čăm biêng, msĕ snăn. Drei ƀuh hlăm thŭn 2001, 2004, 2008, ñu mă lu snăk. Đa đa msĕ si ñu krư̆ 14 thŭn, đa đa 15 thŭn, đa đa lŏ djiê hlăm sang war. Đa đa 18 thŭn msĕ Y Nguyen Kđul. Leh wĭt ară anei êngoh duam. Kñhăk diih ƀuh leh hlăm video. Phung găp djuê êpul drei ñu pia mđung. Msĕ snăn ênguôt snăk. Ƀiădah jih klei anăn si ngă, hlei pô jhat, hlei pô ƀai. Drei ñu lač phung ƀai. Phung amiêt awa khua mduôn drei dôk ti ala čar Mi dih dua čô. Phung anăn ƀai ñu lač. Phung hmei dôk ti ala čar Thái Lan, phung pă čô anăn ƀai ñu lač. Amâo lu ôh ñu lač. Ƀiădah jih hlăm klei anăn ya dŏ phung hmei ngă. Brei diih dlăng, ơ găp djuê êpul. Snăn phung hmei dôk tinei amâo djŏ pă čô ôh, lu snăk. 4000 djŏ, amâo djŏ pă čô ôh. Snăn knŭk kna Yuăn klin. Ƀiădah pă čô mơh si ngă, ñu rŭng mơai, ñu huĭ mơai. Snăn brei jih jang phung drei ksiêm. Snăn ti čar Mi dua čô mơh, ƀiădah si ngă ñu huĭ. Snăn jih klei anăn brei drei ksiêm drei thâo yơh. Ƀuôn sang yang ƀuôn drei hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin. Hưn thâo hŏng hmei tinei grăp mnĭt mmông grăp yang hruê ƀlĕ. Ơ ayŏng, ơ amuôn, ơ awa, hmei amâo thâo lŏ hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh. Yuăn klin dôk bi rai hmei grăp mnĭt mmông, dôk bi mdjiê hmei grăp mnĭt mmông, dôk mă prăk hmei, mah hmei ya dŏ hmei mâo. Msĕ si ti plei Hra xã Ea Hla huyện Chư Pưh tỉnh Gia Lai. Gơ̆ nao hma, mă hĕ êdeh gơ̆, đŭ gơ̆ 4 triệu. Leh đŭ 4 triệu, jak gơ̆ mnăm kphê, ƀơ̆t prăk anăn, jing 1 triệu mkrah dôk. Snăn leh gơ̆ mnăm kphê, ƀơ̆t prăk kơ gơ̆, hlŏng ngă hĕ drao kơ gơ̆, păt mdjiê. Nă, snăn găp djuê êpul. Snăn jih jang klei anăn ñu mâo hdră, ñu mâo mục đích leh brei phung drei thâo, brei phung drei răng. Tơdah amâo răng ôh, jing lĕ kơ Yuăn hơăi mông mang. Snăn jih klei anăn. Leh anăn, ñu lŏ iêu mơh đơ phung msĕ si wĭt mơ̆ng sang krư̆ knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam. Ñu brei nao mnăm phê ñu lač, ya mnăm phê truh ti sang xã sang huyện. Ñu mă yơh hră ñu. Leh čih leh sẵn leh Yuăn lač. Đơn tố cáo. Hlei ñu tố cáo, tố cáo phung amiêt awa khua mduôn drei. Akŏ rơbâo hlâo rơyap. Phung hing kơ yang ang kơ čư̆ thư̆ thưr êman ƀâo brŭ êbŭng. Phung ti ala čar Mi dih. Ñu tố cáo digơ̆ anăn. Ñu čiăng ba ti anăp kbŭt čar gŭm. Snăn čiăng lač kyua phung anei yơh arăng krư̆, kyua phung anei yơh hmei ƀun ple, kyua phung anei yơh jih lăn ala êa djuh hmei. Ya digơ̆ hĕ čhĭ. Yuăn mă, ya digơ̆ hĕ, phung anăn ƀun. Jing ƀu djŏ digơ̆ ôh. Yuăn mă jih lăn ala êa djuh drei. Yuăn čhĭ kơ Khač. Yuăn čhĭ kơ msĕ si ñu pia dŏ 99 năm, ih ƀuh yơh, bô xít nhôm. Jih klei anăn Yuăn bi mplư̆t, Yuăn lač Đêga drei čhĭ lăn, Yuăn lač drei phản động, Yuăn lač drei phung jhat ƀai. Ƀiădah dŏ anăn kâo tuôm lač blư̆, ƀâo lu blư̆, drei amâo djŏ phung jhat ƀai ôh. Phung jăk, phung kpă ênuah ênô, Yuăn lač. Dân tộc thật thà, ih ƀuh yơh. Mâo drei lač mâo, amâo mâo drei lač amâo mâo. Ñu ktư̆ juă drei, drei lač ktư̆ juă. Ñu plah mă lăn ala, drei lač plah mă lăn ala. Ñu bi mdjiê drei, drei lač bi mdjiê. Ñu huĭ snăk găp anei jih pul lah. Yua ya ngă, kbŭt čar gŭm arăng nao trŭn, yua kơ klei ñu ngă jhat ƀai. Drei ƀuh, msĕ si ñu pia dŏ an ninh toàn cầu anei. Si ngă ñu rŭng mơai. Leh anăn dŏ ñu pia dŏ arăng bi kƀĭn kbŭt čar gŭm. Arăng čiăng ba Việt Nam jing dhŭ mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm. Dŏ khóa 23, 25. Snăn, 14 boh čar tŭ ư brei Việt Nam nao. Ƀiădah si ngă, Việt Nam jing ñu čhĭ mnuih, leh anăn cưỡng bức trẻ em lao động. Snăn ñu amâo dưi mŭt ôh. Ƀiădah ngày 11 tháng 10 arăng lač dưi. Ñu hơ̆k snăk kơ bi nuih jih pul ah. Ƀiădah truh ti ngày 21, snăn Guterres ñu đáp máy bay xuống Hà Nội, arăng thông báo yơh kơ klei ñu ngă jhat ƀai. Mrô sa, ñu mă hđeh, ñu yua mă bruă, tal dua arăng yap ñu čhĭ mnuih. Tal tlâo msĕ si ñu mă phung msĕ si dŏ môi trường. Digơ̆ ur krao kyua ñu pia nhiễm độc biển anei. Nhiễm độc môi trường. Snăn mă krư̆ digơ̆ pă čô amâo mâo ba wĭt ôh. Kyua ñu pia xanh sạch đẹp dŏ UN arăng Liên Hiệp Quốc arăng yêu cầu knŭk kna Yuăn klin Việt Nam tôn trọng kơ phung anăn leh anăn amâo dưi mă ƀiădah ñu krư̆. Jih klei anăn Việt Nam vi phạm luật pháp dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Snăn ñu amâo dưi nao mŭt ôh. Snăn jih kơ klei anăn si ngă. Snăn leh ñu amâo dưi mŭt, ñu lač ñu tuh kơ phung hmei dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan. Snăn leh anăn dôk hdĭp msĕ si ti ala čar Mi. Ƀiădah dŏ anăn amâo djŏ ôh. Snăn jih klei anăn, brei phung drei thâo, brei phung drei răng kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ya hră ñu brei kĭ, ya hră ñu msĕ si brei diih ngă, đăm ngă ôh. Dlăng êlâo, si hră anăn, leh anăn si ngă boh blŭ, snăn dah diih kĭ, ƀiădah ñu pia, diih đăm kĭ ôh boh jăk hĭn. Yua ya ngă, hră anăn lĕ hră kčŭt kơ pô anei, čŭt pô dih, phung amiêt awa khua mduôn drei dôk ti ala čar Mi. Pô thâo khăp kơ djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Pô dôk hưn mthâo hŏng kbŭt čar gŭm, kơ grăp mnĭt mmông, kơ klei Yuăn plah mă lăn ala êa djuh drei. Snăn Yuăn mă kơ anăn, kčŭt hĕ, leh mă kơ anăn ba mđĭ ti kbŭt čar gŭm, čiăng kơ kbŭt čar gŭm ăl kơ digơ̆ găp anei jih pul. Ƀiădah jih kơ klei anăn, snăn brei diih răng. Snăn, tơdah ñu pia diih amâo răng ôh, diih srăng lĕ kơ ñu. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn, knŭk kna Yuăn klin dôk plah mă lăn ala êa djuh drei, dôk bi mdjiê drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, dôk kăm ghă drei đăo kơ Aê Diê grăp mnĭt mmông găp anei jih pul. Msĕ snăn. Snăn, diih ƀuh leh, diih thâo leh, diih dlăng hlăm ñu pia dŏ trang mạng Người Thượng về Công lý diih ƀuh yơh. Si klei truh ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, ti ƀuôn ñu dôk ngă jhat ƀai, hlei pôlis nao diih ƀuh yơh, diih thâo yơh. Anăn diñu ênŭm anăn ñu pia bral msĕ si dŏ luih ksua anăn yơh. Snăn găp anei jih pul ah. Snăn jih jang klei anăn msĕ mơh. Amiêt awa drei, khua mduôn drei, amĭ ama, amĭ anei prŏng ayŏng amai adei drei. Ti ala čar Việt Nam, ti ala čar Thái Lan, ti ala čar Mi ăt msĕ mơh. Mâo digơ̆ ñu pia ayŏng amai adei drei. Digơ̆ thâo săng kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat. Msĕ si kâo ƀuh, msĕ si ayŏng Dream. Ñu lač phung ti ala čar Thái Lan, digơ̆ hdĭp knap snăk, amâo mâo mnơ̆ng tŭ dưn ôh, amâo mâo asei huă ñăm ƀơ̆ng. Ƀiădah gơ̆ ăt ur kơ knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat kơ djuê ana drei. Bi drei dôk ti ala čar Mi, si ngă drei mâo êdeh đĭ, drei mâo prăk mah, drei mâo sang, si ngă drei amâo ur ôh. Snăn kâo bi mni ayŏng Dream, ayŏng ah. Kâo ƀuh ih thâo khăp, kâo ƀuh ih thâo čiăng, djŏ hjăn ih ôh, lu diih, jih jang diih kâo bi mni. Snăn brei mâo klei mĭn msĕ si ayŏng Dream. Yua ya ngă, hmei thâo, hmei dôk ur anei, hmei dôk lač anei, jing amâo mâo sa prăk ôh. Leh anăn hmei kăn ñu pia djăp dŏ dô hmei yua rei. Ƀiădah hmei ur, hmei hưn, hmei mdah, hmei čih báo cáo, hmei mơĭt kơ kbŭt čar gŭm kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk bi rai djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Dôk plah mă lăn ala êa juh hmei. Drei dŏ anăn hmei čiăng. Ơ ayŏng Dream. Leh jih jang diih brei nao sa ai mđrăm mbĭt, bi mguôp, leh anăn thâo bi đru, thâo bi khăp, thâo bi pap ya klei soh mâo diih pap drei. Čiăng kơ arăng ñu pia drông tŭ drei, diih kâo jih jang drei sa ai mđrăm mbĭt. Leh anăn čiăng kơ arăng tŭ ư, čiăng kơ arăng mkra kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk plah mă lăn ala êa juh drei, dôk mă pưk hma drei, dôk bi mdjiê drei, msĕ si hruê anei, msĕ si Y-Thim Ƀuôn Yă ti krah ƀuôn Dhă Êbŏng, msĕ snăn. Snăn, jih klei anăn. Snăn, kâo lŏ mtă sa blư̆ dơ̆ng diih phung găp djuê jih pul, msĕ si knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu brei diih kĭ hră ti hruê 30 anei. Hră anăn ñu srăng mdah ti kbŭt čar gŭm. Msĕ snăn, hră anăn lĕ jing hră msĕ si tố cáo Yuăn lač. Phung hlei pô jing Wa Ama Čăm leh Y-Duen Ƀuôn Dap đăm diih kĭ ôh. Yua ya ngă ñu mplĕ kđi, dŏ anăn yơh hră anăn yơh ñu lač. Pô anăn yơh ngă msĕ si ƀuôn sang knap mñai. Pô anăn yơh ngă msĕ si ƀuôn sang ñu pia arăng krư̆ kđăl knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah amâo djŏ ôh. Snăn, brei diih ksiêm êlam, brei diih bi mĭn ƀhĭ nik. Digơ̆ anăn lĕ, jing digơ̆ bi ala brei kơ jih jang phung drei. Ƀiădah, bi dŏ klei jhat, klei ƀai, klei krư̆ kđăl drei, jing Yuăn klin krư̆ drei, amâo djŏ digơ̆ ôh. Snăn klei anăn, ară anei jih jang drei jing nao mă ƀiă, tơdah drei nao lu djŏ mơh, jing Yuăn plah mă lăn ala êa juh drei, djŏ digơ̆ ôh. Leh Yuăn krư̆ drei, amâo djŏ digơ̆ ôh. Leh drei năng ai, hma drei, pưk drei, lăn drei. Djŏ drei nao mă lăn Yuăn Hà Nội ôh. Lăn drei ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Lăn drei năm tỉnh Tây Nguyên. Msĕ êma boh krĭng. Dak Lak, Lâm Đồng, Gia Lai, Kon Tum, Pleiku. Anăn jing lăn anak Đêga čư̆ čhiăng. Ƀiădah Êđê amâo lŏ mâo lăn ôh. Snăn jih klei anăn, Yuăn lač drei phung jhat, Yuăn lač drei phung ƀai. Chính Yuăn phung jhat, phung ƀai. Hriê bi mdjiê djuê ana Đêga. Hriê plah mă lăn ala Đêga. Hriê bi knap, hriê bi mñai, hriê krư̆ kđăl djuê ana Đêga. Snăn jing Yuăn phung ƀai găp djuê jih pul. Brei diih mĭn nik, brei diih mĭn êlam. Ya dŏ hră ñu mtă, ya dŏ hră ñu brei kĭ, diih đăm kĭ ôh. Đăm kĭ kơ ñu ôh. Yua ya ngă, klei anăn amâo găl ôh, amâo mâo djŏ ôh. Hlei krư̆ diih jing Yuăn. Hlei bi mdjiê diih jing Yuăn. Djiê ih kâo. Snăn jing Yuăn pô jhat, Yuăn pô ƀai. Lăn Yuăn ti Hà Nội. Amâo djŏ drei nao mă lăn Yuăn Hà Nội. Lăn drei ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Drei mâo quyền ngă pưk, mâo quyền ngă hma, mâo quyền pla mtei hbei. Drei rông êmô kbao. Ƀiădah Yuăn mâo lăn pla mtei hbei, Yuăn mâo anôk rông êmô kbao. Yuăn mâo anôk ngă sang. Hlei lăn, lăn yang êhô Yuăn lač, amâo djŏ lăn Êđê ôh, ih ƀuh yơh, msĕ ti ƀuôn Čuôr Kăp. Snăn jih klei anăn drei ƀuh, Yuăn dôk bi rai djuê ana Đêga, Yuăn dôk bi knap drei ênguôt snăk. Snăn jih jang diih ti ala čar Việt Nam, leh anăn wăt ti ala čar Thái hmei tinei, leh wăt miêt wa khua mduôn drei ti ala čar Amêrik, čiăng jih jang drei mâo klei bi khăp, nao sa êlan, nao sa pruê̆, snăn kơh drei srăng dưi hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, snăn kâo bi hmăng snăk. Snăn tinei mmông jih leh êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk ti lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng asăp blŭ, Êđê Mdrak News êdei knŏng dŭm anăn, lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.